Және де нақты осы телефонға хабарлассаңыздар, біздердің қазіргі білте академиясы, әзілкештер мектебі деп балаларды кәсіпкерлікпен қабылдап жатырмыз. Енді мынау қазіргі жағдайға байланысты ол қабылдауымызды онлайн түрде видеоларымызды, балалардың өнерін кез келген әнін, биін, айтқан әзілін, оқыған өлеңін түсіріп алып, осы нөмірге жіберсеңіздер, біз сол жерден баланың өнерін бағалап, қабылдайтын боламыз. Хабарласыңыздар, ұмытып кетпеңіздер.